Hello viewers, welcome back to my Petu Ventures. Aji ami 2019 ot aha physics or question paper khonot current electricity jikera question asile current electricity questions bor solutions discuss korisu. So we start with question number 2G. Question number 2G asile find the value of current I flowing from A to B in the following circuit. Holo a particular circuit tut amak A or B identify kora ase duta points. A point to hol across this 4 ohm resistance hol across this 4 ohm resistance ami efale A point aru B point pai asu hol ekita amak points mark kora ase etia amak ki lage the current flowing between these two points A or B mane this particular 4 ohm resistance hol a upor jodu 4 ohm resistance to ase yar majodi kiman current flow ase amak he current to lage to ami tak ulia bole ami prothome eta kam koru ei circuit ko olop rearrange koru moi agore banai thasu circuit diagram to opan rearrange kori bina moi eneke banalu hol আশা কৰিছো বুজিবলৈ অসুবিধা হোৱা নাই ইয়াত মই দুটা এডিশনাল পইণ্টস লৈছো এডিশনাল পইণ্ট কিটা আমাৰ এই পইণ্ট সি আৰু পইণ্ট ডি হল তো এই পইণ্ট সি আৰু পইণ্ট ডি কিটা মই ইয়াত দেখাই দিছো কি হৈ আছে এই পাৰ্টিকুলাৰ ডায়াগ্ৰামটো আমি যদি চাওঁ দেন দ্য পইণ্ট সি ইজ এইটো পইণ্ট সি আৰু এইটো পইণ্ট ডি বুলি মই আইডেন্টিফাই কৰিছো হল তো এতিয়া আমি আগবাঢ়ো ইয়াত আজি সিন্স কন্টেন্ট কম আছে মই এটা বস্তু ইয়াত দেখাবলৈ সুবিধা পাই আছো মই দেখাই লওঁ আমি এইটো সলভ কৰিবলৈ কাৰণে ভোল্টেজ ডিভাইডাৰ আইডিয়াটো ইউজ কৰিম আৰু মই এই সাইডৰ ফালে কৰি আছো ভোল্টেজ ডিভাইডাৰ বুলি ক'লে কি হৈ আছে সাপোজ আই হেভ টু ৰেজিস্টেন্সেস ইন সিৰিজ হল মই যদি এনেকৈ দুটা ৰেজিস্টেন্স সিৰিজত লওঁ সাপোজ R1 and R2 okay then I have potential difference V applied across these two resistances তো তেনেকা সিচুৱেচনত মই যদি ভোল্টেজ এক্ৰছ R2 বা ভোল্টেজ এক্ৰছ R1 যদি উলিয়াবলে হয় তো এতিয়া সাপোজ মই এটো ভোল্টেজ এক্ৰছ R2 তো মই V2 বুলি মাৰ্ক কৰিছো আৰু V2 ইজ দ্য ভোল্টেজ ড্ৰপ এক্ৰছ দ্য ৰেজিস্টেন্স R2 তো এই V2 টো কেনেকৈ উলিয়া হয় ইয়াৰ ফৰ্মুলাটো হল ডেৰিভেশ্যন যেটো আছে আমি ডেৰিভেশ্যন নাযাওঁ জাস্ট ফৰ্মুলাটো দেখাইছো মনত ৰাখিলে এটো বহুত জাগাত এপ্লাই হয় আৰু তো এটো সিম্পলি এনেকৈ আহে R2 by R1 plus R2 times V hol jitu amar input voltage ase across the series combination similarly ami jodi V1 to uliabole hoy that is the voltage across R1 the voltage across the R1 resistance hetu moi V1 boli denote koru that is equal to R1 by R1 plus R2 times V hol to ei eneke ami eta series combination jodi duta resistance ase tetiale he duta resistance ot kuntu kiman voltage ase ami he voltage to uliaba paru hol তাৰ এটা সিম্পল আমাৰ ৰিলেশন তো এটো মই এটা কাৰণে দেখাই আছো এতিয়া ইয়াত বিকজ আমি ইয়াত সিৰিজ কম্বিনেশন তেনে কি কয় সিৰিজ প্যাৰেলেল কে আমি কম্বিনেশনস পাই আছো তো মুক সিন্স অকল কারেন্ট উলিয়াব লাগে এক্ৰছ the 4 ohm resistance মানে between the points A and B মই গুটেই কারেন্ট টোটাল ভোল্টেজ কিবা কিবি হেবুৰ টোটাল ৰেজিস্ট্যান্স আৰু কত কিমান কারেন্ট আছে হেবুৰ উলিয়াই নাথাকো মই সিম্পল কাম এটা কৰিম মই প্ৰথমতে A আৰু B মাজত voltage drop to কিমান হ'ব হেতু উলিয়াও between the points A and B the voltage drop will be calculated and then using ohms law আমি simply current to উলিয়াই দিব পাৰো হল তো তাৰ কাৰণে মই এই যেটো সার্কিট ডায়াগ্ৰামটো ৰিএৰেঞ্জ কৰি পিনে ড্ৰ কৰিলো ইয়াত আমি এতিয়া কি চাইছো যে এই 1.6 ohm ৰেজিস্ট্যান্স যে আছে এই 1.6 ohm ৰেজিস্ট্যান্স টো লগত আমি এই বাকি এই গুটেই CD বুলি যোনটো আছে এই গুটেইটো তাৰ লগত সিৰিজত আছে হল that is the 4 volt potential will be dropped across 1.6 ohm resistance and this whole parallel combination ठीक है so ami hetu karone the voltage drop across the point CD kiman pam that is equal to enekwa hoy ase this is something like enekwa eto amar duta resistance eto hol suppose R CD hol equivalent resistance between the points R C and D aru eto mo 1.6 ohm hol to ebur akibolo drakar nai akol ei eta diagram অকল এটো ড্ৰ কৰি থলে হল বাকিখিনি মই অকল বুজাবলৈ কাৰণে কৰি আছো এতিয়া এটো হল আমাৰ যেটো 4 ভোল্ট ৰেজিস্ট্যান্স টো আছে সৰি পাৱাৰ সাপ্লাই টো আছে হল তো এতিয়া আমাক across this CD points হল between the CD points আমাৰ ভোল্টেজ টো কিমান আছে এই ভোল্টেজ টো উলিয়াব লাগে হল তো using the potential divider relation আমি ভোল্টেজ across CD টো কিমান পাম the voltage across CD will be equal to simple gom paise this is R CD by R CD plus 1.6 ohm jeto asile or 1.6 ohm hol times 4 okay so eto amak voltage across these two points between C and D এই দুটা পয়েন্টৰ মাজত ভোল্টেজ টো কিমান আছে হেতু দিব
same ekata relation use kori moi voltage between the points A and B uliam etu moi equation number 1 বুলি এটা দি থৈছো মই আৰু একো ক্যালকুলেশন মই ভ্যালু বহোৱা না ভ্যালু খিনি মই লাষ্টত বহাম হল মই এটা ফাইনাল বা এটা সিঙ্গল ৰিলেশন এটা উলিয়াবলৈ চেষ্টা কৰিছো যাতে হে এটা ৰিলেশনতে মই গুটেখিনি ভ্যালু একেলগে বহাই পিনে ক্যালকুলেশন খিনি একেলগে এটা স্টেপত কৰিব পাৰো হল সো নেক্সট আমি কি কৰিম যেমক the voltage between the points A and B লাগে তো voltage between the points A and B আমি এই বাকি যেটো আছে ইফালে 1.6 ohm resistance to বাদ দিও মই A C আৰু D পইণ্টৰ মাজত যদি চাও ইয়াত কি আছে between these two points C and D a 4 ohm উপৰ যেটো 4 ohm resistance আছে this is in parallel combination with this এই তলৰ যেটো আমাৰ চাৰিটা 3টা 4 ohm resistance আছে হল তো ইয়াত কি আছে the voltage drop across this 4 ohm resistance will be equal to the voltage drop across AB and this 4 ohm resistance hol so that is the voltage drop across CD so ami hetu karone etu eneka pai asu the equivalent resistance between the points A and B hol duta pointer majot jetu equivalent resistance hobo hetu moi R subscript AB boli disu divided by R subscript AB plus 4 ohm hol so a 4 ohm boli likhom so etia yar eta kotha ase je ei jitu R subscript AB plus 4 আছে this is not equal to the RCD হল তো এটো মনত ৰাখিব কাৰণ RCD হলে আকৌ ইয়াৰ লগত আমাৰ এই 4 ohm resistance উপৰ 4 ohm resistance to parallel combination ৰাখিব যি নহক the voltage drop across this combination the voltage drop across this combination is equal to VCD হল তো এতিয়া VCD তো মই আগৰ ইকুৱেশ্যনৰ পৰা যদি বহাই দিও তেতিয়া হলে RAB by RAB plus 4 into RCD by RCD plus 1.6 into 4 এনেকুৱা এটা আহিব এটো আমাৰ voltage drop across AB ঠিক আছে তো ইয়াত মই এতিয়া এই RAB RCD যিকিটা আছে হেকিটা ক্যালকুলেট কৰি মই বহাই দিম কিমান হয় তাৰ পিছত মোক কারেন্টটো লাগে এটা কারেন্ট বিটুইন the points A and B হল A আৰু B পইণ্টৰ মাজত আমাৰ এটা 4 ohm resistance আছে as shown in the question আমাক অকল এই particular a 4 ohm resistance to মাজেদি কিমান কারেন্ট ফ্লো হয় মানে ইফালেদি কিমান কারেন্ট ফ্লো হয় মোক অকল হেতু লাগে তো হেতু কাৰণে মই এতিয়া কারেন্ট IAB to যেতিয়া উলিয়াম this IAB is equal to VAB divided by this 4 ohm resistance divided by 4 হল so এতিয়া মই ইয়াত যদি এই এক্সপ্ৰেশনটো বহাই দিও from equation number suppose এটো 1 বুলি দিছিলো এটো 2 বুলি দিও then এটো মই 3 বুলি দিও হল তো এই ইয়াত মই ইকুৱেশ্যন 3 পৰা যদি VAB to substitute কৰো তেতিয়া হলে মোৰ এই 4 কিটা কাট খাই যাব right then I will have RAB by RAB plus 4 into RCD by RCD plus 1.6 হল into এটো 4 আছিল আৰু তলৰ এই 4 টো আছিল হল divided by 4 a 4 ohm resistance to so amar a duta 4 eno cancel out hoy jay so baki amar osot ki thakile RAB to kiman hobo hol dekho this RAB is the parallel combination of these two 4 ohm resistances hol so RAB is the equivalent resistance between A and B a dutar majot ami etia 4 ohm parallel pai asu ठीक है so মই যদি তেনেকে চাও then RAB is equal to ইয়াত মই আগৰ ভ্যালু কিটা উলিয়াই লওঁ তাৰ পিছত সাবস্টিটিউট কৰিম হল now RAB is equal to 4 into 4 by 4 plus 4 হল that is 16 by 8 বা মই আগতে কৈছিলো যে হাফ হৈ যাব এটো 2 ohm আহিব হল and then RCD to কি হবো RCD to আমি সার্কিট ডায়াগ্রাম তো যেটো দেখি আছো this is 4 ohm parallel এই তলৰ ব্ৰাঞ্চ যেটো আছে হল তলৰ ব্ৰাঞ্চত আমাৰ AB আছে plus 4 আছে so RCD is equal to 4 parallel 4 plus RAB okay so RAB has been calculated আমি এটো 2 ohm বুলি পাই আছো so this is 4 plus 2 6 that is 4 parallel 6 okay now this is equal to 4 into 6 that is 4 6 are 24 plus 4 plus 6 that is 24 by 10 that is 2.4
Okay, so a value kita moi substitute kori diu eta RAB value to hol 5 and into 6 hol. So I substitute these two values, then I get IAB equal to VAB RAB that 2 dilu divided by 2 plus 4 into RCD that ahibo 2.4 by RCD 2.4 plus 1.6 hol. So this is equal to 2 by 6 thakile into 2.4 by efale thakibo 4 hol. So amar kisman cancel out hoy jay amar efale thakile 2 1 thakile ar etu jodi mi cancel korilu tetia hole 1.2 thakile hol. 1.2 by 6 equal to this is 0.2 ampere hol. So 0.2 ampere is the current flowing through the points A and B hol. A duta point or major jitu current ase etu A aru B major moi 0.2 ampere current pai asu. Okay, so this is how I have done it using the voltage divider relation. Jodi keneba ke kunba beleg answer pai ba jodi karbar jodi kiba lage je question mane solution to kiba problem ase, then please share with us in the comments aru ami accordingly tak correct koribole chesta korim jodi kiba bhul ase or otherwise kiba jodi doubt ase then we will discuss it. Okay, so now we move on to the next question. Next question to fairly simple straightforward question hai amak drift velocity expression uliya bolise obtain an expression for drift velocity of an electron in a conductor hol. So itia amak since eta derivation dise moi hodai eta kotha ko je whenever we are asked to write the derivation ta amak jete koribole dia hoy tar logot hodai eta diagram dia tu bhal hol. So simple eta diagram banao besi eku koribole nai eta moi eta conductor lo, a conductor which has length L hol. The length of the conductor is L here loke hol, and across this conductor I am applying a potential difference V hol. Moi eta battery source eta pa eta potential difference apply koru V. Okay, then the electric field inside the conductor will be E equal to V by L, and then due to this electric field the electrons, the free electrons will be accelerated in the opposite direction with a velocity Vd, and the drift velocity jitu ase drift velocity to Vd thakibo hol. To amak ei drift velocity expression ta uliyabole dise. So ami start korim enake solution besi likhalki koi nathaku moi jigita terms ase ami jigita terms use korim moi prothome terms eta define korilo tar pisot start kori jam hol. Let V is the potential difference across the conductor. Okay, then L is the length of the conductor, and M is the mass of electrons, E is the charge of electron. Ekta amar dorkar hobo. Okay, and eta aru quantity dorkar ase eta hol tau. It is called the relaxation time. ঠিক আছে, so ekita quantities define korile ami eta problem to solve start koru. Iyat ami eta ইয়াপা start korim je jitu electric field ase electric field to kiman hobo. Okay, the electric field E is equal to V by L hol. The electric field intensity is a vector quantity. Etia a vector quantity to eta direction ase, the direction will be from efale amar higher potential to lower potential etu direction jabo hol. The electric field to etu direction jabo. Etia ami kotha to hoise je since electric potential is a vector quantity ami electric field intensity to eta vector hisabe keneke likhu hol. So yat amak eta
কাম কৰিব লাগিব আমি এটা ইউনিট ভেক্টৰ এটা লৈ ল'ব লাগিব দেহে okay so this is the electric field magnitude of the electric field actually then এই electric field থকা কাৰণে electrons বোৰৰ ওপৰত এটা force থাকিব সেই force টো কিমান হ'ব the force on electrons এই force টো হ'ব F which is equal to QE বা আমি minus E বুলি দিওঁ since that force will be opposite to the direction of electric field সেইকাৰণে আমাৰ minus sign টো আহিছে so আমি এটো ইকুৱেশ্যন নম্বৰ 2 বুলি দি থলো এতিয়া নেক্সট আমি এটো জানো যে the force acting on a particular mass will be equal to ma from Newton's second law of motion so this is E এনেকে দিলো ইয়াত মই এটা আৰ্গুমেন্ট দি থম from Newton's second law of motion বুলি law of motion so ইয়াৰ পৰা মই acceleration টো কি পাম the acceleration of the electron will be minus E by m equation number এটা দি থম 3 বুলি তো এতিয়া after getting the expression for electron acceleration আমি drift velocity to এনেকে পাম therefore the drift velocity will be equal to p subscript d since velocity will say it will be a vector quantity a tau so ami a tau বুলি লিখিছো so this is equal to this is equation number 4 so এইটো হল drift velocity expression equation number 4 ত যেটো আমি পাই আছো drift velocity is equal to minus e tau by m this is the equation for drift velocity so আমি question number 2j to complete কৰিলো so next we move to the question number 4b question number 4b to হল state Kirchhoff's junction rule আৰু loop rule determine the equivalent resistance of the network given below and the total current going out of the battery given each resistor has a resistance of 1 ohm so 1 plus 1 দুটা ইয়াৰ কাৰণে junction rule আৰু loop rule দুটা statement কাৰণে 1 plus 1 then 2 এটো হল আমাৰ equivalent resistance টো উলিয়াবলে and then আমাক যেটো total current উলিয়াব লাগে হে total current টো কাৰণে 1 mark that is the total distribution 5 mark কাৰণে হল তো এই question টো actually আমাৰ NCERT textbook আছে page number 116 example 3.6 হিচাপে তো এই question টো আমাৰ question paper দিয়া আছে so আমি এতিয়া তাৰ এই question টো বা এই example টো ৰেফাৰ কৰি পিনে সলিউশন টো কৰম তাত বেসিক্যালি মই নিজে একো নতুনকে কৰা নাই তো তাত যেটো সলিউশন দিয়া আছে অকল সেই পাৰ্টটোৱে মই জাস্ট ৰিপিট কৰি আছো ইয়াত তাৰ আগতে আমাক এই স্টেটমেন্ট কিটা কৈছে তো স্টেটমেন্ট কিটাও মই কৈ দিছো স্টেটমেন্ট কিটা কোড আছে স্টেটমেন্ট কিটা আমাৰ কিতাপতে দিয়া আছে কোড আছে মই পেজ নম্বৰটো কৈ দিছো okay so আমাৰ Kirchhoff's junction rule আৰু loop rule এইকিটা question আমাৰ NCERT textbookতে আছে page number 116 ঠিক আছে so in page number 116 এই question টো ইয়াতে আছে second part টো এই junction rule টো এটো হয় statement টো junction rule at any junction the sum of the currents entering the junction is equal to the sum of currents leaving the junction so আমাৰ যিমানখিনি কারেন্ট সাপোজ এটা পার্টিকুলার জাংশন আছে আমাৰ ইয়াত মানে সাপোজ এনেকে কারেন্টস আমাৰ যদি এনেকে ওয়্যাৰস কিটা জয়েন হয় আহিপিনে হল সাপোজ এফলপা কারেন্ট আহি আছে এফলপা কারেন্ট আহি আছে এফলপা কারেন্ট এনেকে ওলাই গৈছে হল ইফ সাপোজ these currents are I1 I2 and I3 then the total current entering the junction is I1 plus I2 that should be equal to the total current leaving the junction hol তো যিমানখিনি হুমাই আহিব হিমানখিনি ওলাই যাব লাগিব that is actually it follows from the law of conservation of charge so the total charge yet কোনো আমাৰ charge accumulation নহব যিমানখিনি আমাৰ charge হুমাই আহিছে বা the rate of charges flowing into the junction should be equal to the rate of charges flowing out of the junction so current to আমি তেনেকে সমান পাই আছো মানে inward current and outward current should be equal okay so this is the junction rule and then loop rule যেটো আছে loop rule to আমাৰ ইয়াতে দিয়া আছে the algebraic sum of voltages sorry
the algebraic sum of changes in potential around any closed loop involving resistors and cells in the loop is 0 হল so etu enuka hoy je amar suppose eta yat jikita amar examples diye ase ei figure tu diye ase hol so in this figure ami jodi suppose eta etu direction goi asu hol মই এই f resistance to suppose etu pra enege ulai gelu cell to pra enege ulai gune amar efale দুটা রেজিস্ট্যান্স পালো আৰু এটা সেল পালো এটা রেজিস্ট্যান্স 3 নম্বৰ 4 নম্বৰ রেজিস্ট্যান্স তো পালো আপা এনেকে ঘুরি আহিনে আমাৰ প্ৰথম ইএমএফ সেল আসলে কি আমাৰ প্ৰথম সেল তো পালো হল তো ইয়াত আমাৰ যেটো টোটাল voltage drop আছে across this loop will be equal to 0 all the voltage drop across the resistances should be equal to the EMF of these cells all so cell to jodi amar ami suppose if we are traversing the cell from negative terminal to positive terminal tetia hale ami EMF to positive lom jodi mo positive terminal to negative terminal jao tetia hale EMF to negative lom all so ami etue loop rule likom all loop rule is algebraic sum of changes in potential around any closed loop involving resistors and cells in the loop is 0 all so amar yet duta 1 mark hoy gol then we move on to the next part hol etu amar jitu diagram tu dia ase this is same hol amar jitu NCERT textbook ase page number 116 etu problem hoy hol to yet amak determine the equivalent resistance of the network and current flowing along each edge of the cube ato yet akon question tu beleg hoy jay amak protect to edge of current kiman ase amak he current kita uliabo lage hol that is amar efale kiman current flow hoise a dash d dash of kiman goise then a dash b dash kiman goise d dash c dash kiman protect to current uliabo lagise kintu amar question amak iman khini dia nai hol amar jetu question paper ahisile to yat amak total current uliabo lagise total current mane a jetu 3i boli ase hol এই total current to kiman 3i to kiman hobo amar hol hetu uliabo dise so yat solution to ki kora hoise hetu sao the network is not reducible to simple series and parallel combinations of resistors well there is however a clear symmetry in the network problem which we can exploit to obtain the equivalent resistance of the network well so ami series parallel combinations kobne tak nomai anibo naro but ami here at a different approach no hey approach to ki ase the parts a dash ad and ab are obviously symmetrically placed in the network well so a dash aru ekita hoy etu kose a dash then ad আৰু ab ঠিক আছে symmetrically placed মানে আমি যদি এই a পয়েন্টৰ পৰা চাও তেতিয়া হলে এফালে আমাৰ এই a ডেছৰ পৰা এনে গনে এফালে আকৌ এনেকে দুইফালে স্প্লিট হৈ গল হল আমি ad পৰা গনে আকৌ এনেকে দুইফালে স্প্লিট হৈ গল ঠিক আছে ab পৰা গনে আকৌ এনেকে দুইফালে স্প্লিট হৈ গল সো देयर इज अ सिमेट्री in the circuit he circuit or symmetry to ami use korne ami ki koru ami gute gita branchot ba gute gita loopot ami gone thako ami akol eta loopot ulia jam hol to he eta loop je ase eta loop to ami kenke decide koisu current in each must be the same further at all at the corners a dash b and d the incoming current I must split equally into two outgoing branches hol etu mo already koisu baru ki hoye asole kenke split hoy then in this manner the current in all 12 edges of the cube are easily written down in terms of I using Kirchhoff's first rule and symmetry in the problem hol so next ami ki koisu ami a loop to loisu hol in the closed loop a b c c dash e a kun loop hoy etu a pra ami start koru a b c c dash তাৰপিছত এনেকে ঘূৰি আহিম ঘূৰি পিনে ই ইটো আমাৰ ইএমএফ টো হয় দেন এগেইন এ হল তো এই লুপটো আমি ইয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছো এটা ৰেজিস্ট্যান্স দুটা ৰেজিস্ট্যান্স তিনটা ৰেজিস্ট্যান্স আৰু নাই তাৰপিছত এনেকে ঘূৰি আহি পিনে ইএমএফ টো পাম ইএমএফ টো আগেন এনেকে বেক এ লকে হল সো এই পাথটো along this path minus ir minus I by 2r minus ir হল এগিটা কি আছে minus ir টো হল এটো the voltage drop across the first resistance hol ab মাজত কিমান voltage drop to কিমান আছে so এনেকে লিখাতকে মই অকমান এটা বেলেগ ধৰণে লিখো ইকুৱেচন টো সেম ইকুৱেচন টো মই এনেকে লিখাতকে suppose ir plus I by 2r minus ir hol to এনেকে লিখিছো এনেকে কেলে লিখিছো সৰি এটো প্লাস হ'ব ইয়াত আমি এই a আৰু b মাজত যেটো ৰেজিস্ট্যান্স আছে ইয়াৰ মাজেদি I amount of current flow হৈছে হল তাৰ পিছত b per c লকে যেতিয়া যাও তেতিয়া হলে the current flowing through this resistance is I by 2 hol and then between c and c dash
এইটো ৰেজিষ্টেন্সৰ মাজেদি আমি যেতিয়া পাৰ হওঁ তেতিয়া আকৌ ইয়াৰ কাৰেন্ট যেটা আছে কাৰেন্ট ইজ I okay so the potential drop across the first resistance is IR then potential drop across second resistance is I by 2R then third resistance is IR again hol that is equal to amar যেটো EMF source আছে E okay then E is equal to আমি simply এগিটা এড কৰিলে এনেকে পাওঁ এটো আমাৰ কৰিবলগীয়া তেনেকে ইমান খাস একো নাই আমি যদি ইয়াত 1 plus half plus 1 IR equal to E এনেকে লৈছো so this is equal to 5 by 2 IR equal to E F আমাৰ EMF হল তো এটো E equal to 5 by 2 IR বুলি ওলাই থাকে হল তো equivalent resistance of the network is কিমান তো এই equivalent resistance তো উলিয়াবলৈ আকৌ ohms law idea টো ইউজ কৰা হৈছে বেছি একো নাই কৰা that V equal to IR আমি হেতু জানো হল V equal to IR বা মই ইয়াত V নিলিখি পিনে E বুলি লিখিছো EMF E হল তো এই ইয়াৰ পৰা R equal to কিমান হ'ব R equal to E by I হল তো E is equal to E জাগাত আমি 5 by 2 I R বহাও and তলত যেটো total current আছে আমি এই total current তো কিমান দেখিছো the total current as given in this circuit by in this diagram it is 3I হল so আমি তলত 3I বুলি যদি লিখো then I cancel যায় হল and we have 5 by 6 R hol this is the equivalent resistance so etia এই equivalent resistance to আমি যদি এবাৰ পাই গলো equivalent resistance to পাই যোৱা পিছত আমাৰ বেছি কাম নাথাকে মই অলপ তলত লিখো কিতাপৰ ওপৰত লিখি থকাতকে I have this equivalent resistance Req which is equal to 5 by 6 R okay so if R equal to 1 ohm যেটো আমাক অলরেডি কোয়েশ্চনত দিয়া আছে then R equal to R equivalent বা the total resistance is simply 5 by 6 ohm হল এটো আমি equivalent resistance তো পালো equivalent resistance যেটা পালো আমাক EMF source তো কিমান আছে দিয়া আছে ভোল্টেজ তো তো তেতিয়া আমি কারেন্ট উলিয়াই লব পাৰো therefore total current is equal to এটো এটা কোয়েশ্চন আমাৰ এটো এটা পার্ট হদিছিলে আমাক equivalent resistance তো উলিয়াব লাগিছিল equivalent resistance তো উলিয়ালো তাৰপিছত total current is equal to 3I which is equal to 3I equal to the EMF divided by the equivalent resistance all so now I have the values etia মোৰ ওচৰত এই E value to আছে 10 volt all as given in the question 10 volt আছে এটো E equal to 10 volt and R equivalent is 5 by 6 all তো আমি যদি ক্যান্সেল কৰো তেতিয়া হলে 12 ampere বুলি কম so this is the last part okay so এই question to আমাক equivalent resistance to সুধিছিলে আৰু total current to সুধিছিলে equivalent resistance to 5 by 6 ohm বুলি পাই আছো আৰু যেটো total current আছে এই total current to 3I বুলি লিখি দিছো আকৌ I নলিয়া হয়তো all I is not the total current is 3I so this is equal to 12 ampere all so এইকিটা আমি equation numbers কিমান হ'ব আমি হিসাবে দি দিম ঠিক আছে so this is the solution বা complete answer আমাৰ এই answerটো আমাৰ actually ইয়াত মই নতুনকে কৰা নাই ইয়াত যিখিনি যেটো আমাৰ টেক্সট বুকত দিয়া আছে एग्जांपल যেনেকে সলভ কৰা আছে সেই সলিউশনটোকে মই অকল বুজাই আছো ওকে so এটো মই ক্ৰেডিট লব নাপাই বেয়া কথা এইখিনি actually আমাৰ question number 2019 or current electricity questions then in the next video we will be discussing the solutions to 2018's questions on current electricity আৰু যদি আপোনালোকে ভিডিও কিটা ভাল পাইছে then please like and share our videos আৰু future videos বোৰ notification পাবলে please subscribe to our channel thank you